Bueno, como un año más, el día 1 de enero, hemos cumplido ya el objetivo. Acabamos de arrancar todas las motos que están en el garaje. Entonces esta es una Motobic Scooter. Esta es una Honda hecha en Vizcaya. Esta es una Lambretta. Esta es una Honda Servetta. Esta es una Mobilete. Esta es una Boar hecha en Zarauz. Esta es una Derland también hecha en Zarauz, tipo scooter. Esta es una Bari hecha en Vitoria, se hicieron pocas unidades, unas 10 unidades. Esta es una Lube, también hecha en Vizcaya. Esta es otra Boar, hecha en Zarauz. Peugeot Movesa, hecha en Vitoria. Esta es una Ciraco, una curiosidad, hecha en Tolosa. Esta es una Torrot, hecha en Vitoria. Esta es otra Torrot. Esta es una Ser. Esta es una Motobic. Esta es una Launch. Esta es una BH. Esta una Velosoles Orbea. Esta es una Ichasa. Entonces todas estas que os he ido enseñando hasta ahora están fabricadas en Euskadi. Todas estas motos. Hasta la Ichasa. Y a partir de ahora, estas son nacionales. Todas las anteriores también son de motores de 2 tiempos. Esta es una Moto Guzzi. Esta es una Mobilete muy rara. Fijaros en la horquilla, que no tiene ni suspensión. Esta es una Montesa Pala. Esta es una Motovicane. Aquí tenemos otra Montesa, una Brio. Esta es una BJR hecha en Valencia. Estos hacían tractores y en una época les dio por hacer motos también. BJR. Esta es la Osa Palillos. Esta es la Osa Maicandrius. Esta es la Soriano. Esta moto se hizo en Madrid. Es tipo minimoto. Ya veis el tamaño comparando con las otras. Qué tamaño más pequeño tienen. Esta es japonesa. Esta es una Honda DAX, una ST70. Esta es una Wizard. Esta es una DKV, motor de 2 tiempos, de 250 centímetros cúbicos. Esta es una Lube NSU, motor también de 4 tiempos, pero sin balancines. Es un sistema muy raro de violetas que lleva para hacer la transición de las válvulas. Y aquí esta MV Augusta, que está hecha en Abelló. Esta también es otra MV Augusta. Esta es la 234. Esta es la 125. Esta es 350. Esta es que lleva una preparación con relación corta para subidas. Esta es una Sanglas 350. Esta es la Triumph Daytona. Esta es la Triumph La Bonneville. Y esta la Triumph la Trident. Estas son ya de 750 centímetros cúbicos, tanto esta como esta otra. Esta es una Nimbus de 750 centímetros cúbicos, un motor de 4 cilindros en línea del año 42. Esta es una Java 350 de 4 tiempos también, del año 1936. Estas son un poco las joyas de la corona. Esta es una BSA Sloper
del año 1927 de 500 centímetros cúbicos. Esta es una DKV 500 bicilíndrica, motor de 2 tiempos, del año 37. Esta es una Monel Goyon, motor de 2 tiempos, del año 1926, con la que el año pasado, en agosto, hice la travesía de Legazpia a Santiago de Compostela y volver, 1620 kilómetros en 3 días. Ahí con el cajón para la ropa. Y esta es la BSA Round Tank, motor también de 4 tiempos, de 250 centímetros cúbicos. Esta es una BSA también Sloper, no sé si es la M33 o algo parecido. Esta creo que es de 600 centímetros cúbicos. Esta es una Harley Davidson. Y esta es una Panther de 650 centímetros cúbicos monocilíndrica. Es una de las motos más grandes monocilíndricas que se hicieron en la época. Esta es una Harley Davidson del año 42 de 750 centímetros cúbicos. Y esto es un artilugio, es el Simpson Duo, que lleva motor de 50 centímetros cúbicos. Una curiosidad, con un tipo de embrague semiautomático. Y ahora me voy a subir aquí al Petril y os voy a enseñar desde otra vista todas las motos. Estas son todas las motos que hemos arrancado hoy, que llevamos desde las 9 de la mañana. Pues nos hemos pegado una buena sudada, ¿eh? Ya no tenemos el cuerpo a pegarnos tantas veces al pedal y tantos empujones que alguna se resiste a arrancar, ¿eh? Ya veis la cantidad de motos que hemos arrancado, no son 40 y tantas por ahí. Eso más todos los coches que se guardan aquí también en este garaje. Esta es una tradición que Agustín lleva haciendo unos 25 años. Yo llevaré con él unos 20 o así. Agustín lleva algunos más. El problema está que cada vez hay más motos y cada vez nos cuesta más empujar y arrancarlas. Y este es el señor que tiene todas estas motos, ¿eh? Y entre este y este otro señor y yo, pues hemos arrancado todas las motos hoy.